teams are in full swing. There is 1 minute remaining in the second period. At 3:45.